Karai thampai đó là hả? Không ơi. Karai bisa? Karai tha. Teman. Hello guys, kita nona hai langsung tini ani video kita lo. Tini ingke sini parawo ani bahno sini hamzur hotai panda bahno zubai photoshoot khlai video jaga ingke babu thangna heba ang photoshoot khlai rosinai bosi samani na khushi khlaiye ke aro thangai nino koi malasinai. Hello boy song ka ang numong zomotia kesung phari hamsa talo nai ni thak ke tabo ano puila nugui tonai rong ke ba ano sasoi khai kelang belai kan bekin kiting ke tok kelang di ni rong ni support belai ni nang ge sang te be buskango video ketar kaham te be tubui ni rong no phunui man nai like share bu khlai di ke tini ani ba na ni hamsa romani panda ni video no pai thak jora nai bai ing jabu kha comment be khai sabai di ke nai thu ke be like share khlai di. Ang sang sopai geral ha ye hamjak nani to sopai ko ke hamjak thangmani jora nungnai ni rok no paithak jora logri nei tungdi hamjak tal sabok mani kisa naligra boni rumo phunuk di apa makhang la phunu ya kho la sunuk na tabokhe maimi sumarok berai na legra yes orjanai nte se phunla orjanai te phunuk de te daro har phunuk de lang tor ke phunuk ne de seng ras tengah lo man mu pengsi dia Karai thampai đó là hả? Không ơi. karai bisa? Karai tha. Tama mu iba. Mangso. Tama mangso. Woha. Ngope ke lah ka kurku. Kalau sadu. Maimi sungmati ki time pass khaite hamza gatal nanai gari rok supai bai kha iko direct borok mirsani supai iko hamza gatal ni gari hamza gatal tlang ni gari supai bai kha tak borok no bisingo tlang sinai nogre no mo hamza gatal ni basai welcome khaisoni phaila ha kakrabon mirsati gini se chamre ketalni naw kungkhe keborok direct sini ang kolok bergi duano sokpai kha gani bangno je tapo kakrabon si sok sinai horong ke menu kami kalau bonung dia
respect riui welcome khaisok masi borokno samri ketal tigini hamjang nani phainai rokno borok jrai no ashirwad khulangbai khai ashirwad ribai kha belai ni kaham na samri ketalni tomarok kalaibai kha sigralia oi Ừ. ham nang ngam la Ừ. ke borok hasalni phainai noba asok thairok riui rest rok khlai rok rakha tabuk hamjang ketalno tei ketar bai tei puroi masini tei ketar nani phailai kha Tahu ke hamdu kan nice nih, aku sini hamdu kan mana? Naik tu ni. Bekerja tu kasih kerana bekerja tu mati aku tapi tu. Hamzuk thamani suka hiali nawi thaknai ba hamzuk kenai tungni pai thakjura Pura hor ngi tangka ekdom phani sing chenglai mani
Tolak tiga di kisah sana udah nih hasil kita nih. Belum mulai emosi. Harus akamal nih. Tadi. Ane hamsa getal Raimalia, mahamsa Raimalia. Ini nggak segera na hambai. Next video malah guys.